Mira, la van a agarrar así y le van a hacer así. Le vas a dar otra agarradita que esté más o menos por aquí. Y luego le das la vuelta, como esté tu mano más cómoda. La mano derecha, que casi para arriba. Mira, estás agarrando todo con la mano. Y luego vas a agarrar la mitad de la red. Asegúrate que no tenga ni un nudo abajo para poder que te salga chita. Creo que ahí está uno. El siguiente lo vas a hacer así. La vas a agarrar aquí y te la vas a poner en tu mano. Lo vas a dar una vuelta y lo vas a poner aquí arriba. Así nomás. Vas a agarrar un pedacito de abajo y te lo vas a poner así en el dedo. O la agarras como quieras. La agarras otra vez aquí abajo. Aquí tienes toda la red abierta. Y luego, esta mano cuando la avientes la vas a detener un poquito más, un segundo más, cuando dejes aventar esto. Y ahí va. Una, dos, y nada que no sale. Una, dos. ¿Dónde viste eso? ¿Dónde viste esa técnica? Cada que la avientas te va a salir bien, guáchale, si haces lo que yo hago. Ajá. La puedes dividir. Vas a agarrar un pedacito con un pie. Lo pones en la mano. Estás a gusto. Vas a agarrar otro pedacito que esté a la altura de tu pierna. Vas a dar otra vuelta si tú quieres. Estás a gusto. Está picando. Mira. Y luego para arriba. Así. Agarras así. Mira, vale, ahí está abierta. Una, dos. Esta, aviéntala al último. Quedas como un segundo, 2 segundos más con ella en la mano. Una, dos, tres. ¿Salió bien? ¿O no? ¡Y me engancha! Es la nueva técnica. Que no tenga nudos, si no va a salir fea. ¿Vieron, vale?
Mira nomás. Así mero. Ok, vales, raza. Espero les haya gustado. Bye bye. A ver, ¿vale? ¿Sí? ¿Salió bien o no? Saliendo la rueda. Ven para acá. ¿Sí vieron? La nueva técnica de bien enganchado. ¿Cómo ven? ¿Les gustó? ¿Sí les gusta? ¿Les gustó? ¿Está bien, verdad? ¡Oh! No la aflojes, no la aflojes. ¡Ay, papá! Mira, bien enganchado. Ah, ¿qué le va a hacer? Viene vuelta y vuelta. Mira, ay, papá. Está picando. Mira. Mira, ¿vales? Vales y plebes. Mira, está bien chulo. Mira nomás. Grandote. Bien enganchado. Pero. ¡Oh! El primero del día. Primerito del día de hoy. Mira, bien enganchado. ¡Ja! Ni tan bien enganchado. Más. ¡Oh! A la torre se le fue todo el nudo. Le hizo. Mira, ¿vales? Plebes. Ay, papá. Es de noche, pero aquí tengo uno bien enganchado. Ay, vale, pues. Oh, ocupo una luz. Este está chiquito. Bien enganchado. ¿Dónde viene este? Vale, pues. Está bien chiquito. Mira. Un bagre bebé. ¿Qué? No está tan mal. Mira. ¡Ah! Está bien chulo. Tiene manchitas. Es un cheno. Catfish. Mira. Está bien bonito. Está chiquito. Y enganchado. Mira, ¿vales? Ok, signing out. Mira. 1, 2, 3, 4, 5.
Qué bonito catfish. Son 5. Qué chulada, gracias a Dios. Ya salió para comida y cena. De perdido para 4 personas. Ahí están. 5 catfish. Blue catfish. Bye. La lumbre, qué bonita. Oh, ¿cuántos van? 5. 5 pescados. Una noche bonita. Aquí en el lago. Mira nomás. Mira nomás, mira nomás. Regresar a la lumbre. ¿Vieron? Ok, bye.